Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rasu kee dara feknan kexissaane katattaatantu bikko ibati daagola dhexe badaagi masaasa kennele tebennu. Handball egla tuhus ni idkon wakka metiba ni xaagida macarba sisonuhu edakakan kinyantenerata xeenim. Tabba mari xaagida lehtan eglay tama marxa wadonuhu gixilo osanam ekini esertem tuhus Suez Mediterane ekini. Tama boksen masasaydaga difakotugi arasi daagu. Daagu ximbasi nabirantuhu Abukuractiki cundani ti wasaarata tuarxihe waxay sir wadul okini tonnaha sayo harxat ekini xeenimiye. Tama duda fankini tama sayokin benim. Taban ke sidox takketan sidisiyata kenki keninayta mandaraka akini tama sayo akini tonna waxay sir wadulu arxihi duda fan akini benimi duda kala tonnaha duda bad fankini ken benimi to waxay sir wadulu okini. Tama makko tonnaha arxatta geeti makka sukte miraxise tanimi Abukuractiki cundaniti wasaarata kamalaka xenwita gifti Dokter Hibo Mumin Casowey tu kalbango soxuti tengetuhu cundanita ke Abukuracti wasaarata taamitatani daadi ekini gardekoti taxdigo xatiki sinini caraka tokkeli badi xonala tokkeli xatu wadulu gulgul xokini tokkeli arxal geeti makka sukteme. Makketuhu Abukuracti wasaarata arxate tamakko kini kuyi inayta mandara geeti tatan sedisiyatke xaafutaka akininki dooreni xinisayu tokke fan akini benime. Tamakkelka bulu xatan mango goro xandigirik may fakkani abte tanimi cundaneti malakatan Dokter Hibo Mumin Casowey kinuku mango goro xandigirik kaaduyu bada tonna kaadu nadafata xaagida kini arxatenimi tu kalkaadu xangamsi wadulu tu kalkaadu Abukuracti xaagida gitaxtanimi kini geesis ekini kenet abakka sugenimi tama sayo tugaxtiki gadite barsaluko kini tokkeli dayosenimi. Cundaneti malakaha tugaxatiki mango goro xanna arxihi tama aka tokke garise xitan kelka xawulatana sayo kaddam edde etistifiide. Cundaneta ke Abukuracti malakaha tugaxatiki Dokter Hibo Mumin Casowey tokkel macarle kotbatxe tama tama benihiyaka asakatelem kini teysobem. Ici aujourd'hui, Wanak Xawley. Duda badaf kini elle getinam tasakutahay tokkeli maggom kaaduna sayoke cunda urruhu rike kaadu yergen xinini arax kini badaf kaadu elle nannomuy cusuba sanat kaadu muslimin sanat 1444 liggidi cafaydedanukuy. Mango goro xanna program kini takkel kaadu cunda urruhu nay fukkunemi tax meceway kaadu abnahnanem kini tax namahaytu xadda kini ta sanat xagayah kaadu urruh kaadu fuy rubutuhu badafan bahana maggo xaddul kaadu cundaniti wasaarata tugaxatigi cundaniti maggo xaddul yafofonu faddintam kaadu keni arxatanemi xaagida baksisa kini tama abto garisnamay tokkele. Maggo goro xanna program edde yanihi tiyatri wosha kaaduna maggo cafaydo diidoklay tonnaha Abukuracti caadad digiro takkel kaadu cundanita massosana sedisisa leka bukkaadu maggom kini edde yangalenemi fuy rubutuhu wosha kaadu maggo xaddul tax kaadu arax daktuhu tohot kaadu gabes gelli xayteh tanna caaciso leka bukkaadu inki gaddi gaxsa kini keni tatrusnamay tax xaddul kaadu urruh xabanami xaagida wosha maggomo cokkoltani wasaarata itatiya kaadu maggo xaddulu waklisa kini kaadu keni harxatta xaynamo. Tokkel kaadu destifiide xamarakamna na kaasi tali xabenno. Kaki metem sidisafay, mango sidisafak nimete, tamanke namakik nimete, sayo macane arxa nimete, duda migaclehu arxay. Wallahi, mango mabne digire, bada arda ne digirseni, handball ne digirseni, football ne digirseni, gudafo fikalle, mango mabne. Nanu nine gadda teti gixisna, mango nabte, ne tusulse, ne tifrxise, agit nabte, gadda giya tetikina. Raaxi xindaw kini ele etabennamu daagi masaxsal sini karxina handball tuh gabakko cusuhu fédération arxatati tamakko kinuku stage technique d'entraîneur arxuku mitibani tama bax yamaraketu kan entraîneur ta edakakanise arxatini xin edakakana kella xaboto kini kaadu maktenimi tama edakakani cafa edakaadu miraxisetenimi. Tama fédération tuh gabakko cusuhu handball yargini fédération sacalahan Axmed Maxamed Taahir tu kala sport xaraka kaka wasaarata Abshir Xasan ee directeur de sport yani kini diget makka suktemi tu ka secrétaire général yani football ku Yusuf Axmed kaadi diget makka suktemi tama xilla xabot elle maktinin cafayda kini tama arxi kaadu arxi handball tun xaagidaya rasutu tama bax yamaraka iddiga xaagida kulsa baxsisonuhu arxateni xin makko okini. Yomuy gaba koqsuy, ayyam fanaha formation d'entraîneur neha qashkeni, Qadonum Faransa kaddak nehemete, Petitgérard deqsita numuy, licence 2 kinni, ayyam fana tu maqinal tekkeh, kaaduku kull sele kaddakah gaqsam fadama, ama fédération handballuy ke jeunesse sportluy caddu tekkeki ama kaadu haweni kala fédération footballu kadda catu naabte saalay duye manqom kaadu woh catu ne cateni kull sele kaddakeni gaqsa, ayyam fana asaku aaxir kinni edde maketnemi tu maqinal tekkeh. Axmed Maxamed Taahir yituhu fédération saqal kinni yemsitalih jinani gabenna. Vous voilà arrivés à terme du stage. Aydakkakana yedde suggu inne kellah buto maktenemi qaf ayda kinni takkelnellemi tama aydakkakana tugucatteki handball digiri tuhu gaba koqsuh wadul kaadu abak sugeni hinin aydakkakana kellah but makteni ayyam gide kaadu ratalih yan aydakkakan kinni takkelkeni abak sugenemi tu caddul wosha kaadu nataha kinkih kaadu kullimi muhimmi kettanihi aydakkakana kinni tabak suggu henihi yak raacisenimi. Boodal wosha kaadu yaybulleni faddintah, tutiya kaadu araxatahanam faddintah, keni habba heni hinin barittuy wosha kaadu iddiqaqqigih wadul keni habak suggu heni minkih kaadu habbinat assanam faddintah, tatiya kaadu kinkassisa, handball digir kaadu wosha barsalih yan digiri, maggu caddul kaadu kaddam minkih kaadu maggu maridde yangaleh, tutiya kaadu inkihi tu dadlisunuy fuxa haynuy gabutih munul kaadu handball fédération kaadu maggu dhotan tamamebtah ta handball digir fayya iyyuh kaadu kulli caddul kinni nanqicillemi takkil aydakkakana kaadu kadda tu iddeqleh. Ka habak suggu heni hinin mari kaadu inki tutiya kaadu habbinat assisuhu faddimmittam kaadu raacisa ka taamitanam faddintah takkil kaadu gaddi gaqsa kaadu tu caddul inki kaadu aydakkakanise kaadu ta habak suggu ta aydakkakan kaadu abak suggeh yan marah kaadu kadda gadda kinni gaqsamay tu caddul kaadu entraîneurat kaadu kadda fudhuttani sun kaadu maggum urri kaadu tatah yan mara kinnunuh tutiya kaadu kulli caddul kaadu aydakkakanisa nam faddintah. Comité National Olympique fuxata qeesha garat kaktaniyah kaadu kadda gadda gaqsa abnah tuh kaadu maggu caddul handball fédération habba hanin cokoluy. Anfaka kacmala kaadu haweni waka gaddi gaqsa kinni kah abnama. Gabuti magaalah saqala henuy Maskal Gift Saciid Dawud Maxamed ah tugucatteki ta maggu fune maarakura sukinni leqgetima maye maarakul tonnaha elle hayste henekkeli taffenat kinni yangele henemitu taffenak kala kimal kinuku koomin Rabaka arxihi Raba magaalah koomin saqalah tan asma gilalulehe protocol arxuku itige ferma akkinni kaadu hemetame itige ferma tugucatteki tuhu arxi Shek Musa xaafati disne xaagidu gitta hatene milkini itige ferma le akul sakkastemi maaluku 3 milyon ke 400 dirham akkinni Gabutiki ambasadari maarakul carar geetema kinni tama sitinge ferma le arxal kinni geetema kasugehi tu kal kaadu Jubutike balabala saqala tama gufuni ka le geetema kinni Maxamed Xasana ka akkinni kaadu le wakal seme tama kel ka bula tanna 30 takketan meri tonnaha Afrika socoti arxal kinni geetema kasugteme. Dikil fan akkinni haysenemuy dikil rakkakiya ka tonnaha arxi kaadu konkur koranik arxuk arxatenihin makku kulli xabota kinni kaadu maktenihin inemi tuh arxi tamah karmakan deqsitah tanna eglaya tonnaha man kowadulu tonnaha dikil liliyan ayyun takmanu bagedin tokkul sabasisonu kaddan tan gexidetan eglah kinni arxatayte tanimi tuh karmakaran kinuku tawaya arxatawaya henihin makko tugucatteki Qur'aanay tonnaha calayli kinni arxatenimi tuh diini wadulu xarsa kinni arxatenimi sayyu mango menti tengele tukke mango socolti arxal geetema sugtemi tuh arxi karmakana ka ele sugahen saqalah yan Abdallah Musa Cotbanay tu kal kaadu vice-président Ibrahim Gur Abdallah kinni rakaka xigilahan saqalah arxal geetema kasuge Fuad Cumaray Abubakaruy préfecture daqara keddi yengelenihi karmakaran egla tugucatteki dikil iwahunala mango goroh yan tama kinni gadsana hinini tama eglay mas kaddaluku naga yan tama kinni abanam. Cuzum haytehi nasiixitemihi itan association unka arxih gaddag yarxih. Insha Allah. Tuwacdi lamma haka axarra kadda farxateyul maxaa itteneki deflihi amanna ila xaflatuha neka nil cazuma sugenemi karatey wasa bukati xeninke Faransawi iskolu yakamay to sugnehi dumakay neka seex sugenem axarra. Masha Allah. Qur'aanay wasa ila galafi yoboki mulud macal muludu hablehi to kaddama. Karmaqarana kaadu udiyanam unka ka hadximi keni kano abulak sugemi aadhak sugemi bukat ke wasa dawowi ke barri ke magaaladu yebi ak sugen. Axarra kaaduna nummaha kaddama Qur'aana. Ahak sarrit celta kunannaka concours yenimi, in sha Allah. Unkac sin kadxe, ama akka sanat kaaduna, biya kulli sanat maxbina adxe. والسلام عليكم ورحمة الله. Ta bara takkeli, takken ḥaraka yaabuhu, ta toobokoyu, ta taamalne ḥatta iti yan ḥaraka gadda kinni sini gacisnam. Namma haakai barsali daqur tektemetehtan ni cunda tooboko keesai tooboko kaaduna gadda kinni gayannam. Sidoh haakai bara barsali soqulti kaada saakuna waqtina cuyyiheeni ni fooḥal ni soldi yenimi kaadu gadda kinni gacisnam. Gira kaadu biri kinni ḥaafat satuhu si ḥaafata kartiyan yaadgeni kinni gaddehtanemi tokkeli maxai gaddehtan girahtu gaxtiki sapeur-pompier da pompier tuna si suuk matani bir bar ti sidoh kinto gira kinni gaddemi. Tokke fan kaadu sous-préfet premier arrondissement yen Cabdi Xasan ke tokka commissaire len Cabdulqaadir Iimaan akin tokke fan kinni haystenimi. Tokke na macre kinni kaadu tokkel ḥarartem kinni kaadu warsana maye tokke kahbulahtana bul cosri caraga préfet premier arrondissement kinni arḥal kinni geetuma kosigenimi tokkel kaadu faddim tahtama kukeni habenimi warsen. Tamakkel kaadu agosnen amri yem sitalli habenu. Yan bir kadde gira kinni geddemi, wo gira le gedde tarikeli, bombi sissu koktimiti, nuddam abtihi, tuwacdina président de commune ke, préfet inke yabtihi, tuwacdi shicbi kiyanama, tuddu tekke tamaraha, dowlat commune eddanuku, préfecture eddanuku, si dowlat dudda haytam sissu kokkeni habelehi, tuwacdi bombi tamati, tuwacdi bombi ḥatanamai, giti borolayeni, giti ḥaagi kaaduna, ḥaafat mar waqtamai, tekke tamasibala, idi tekke tamarala, yelli rabbuxusayai. Giti cawalal akini biri tuh accident akini tekkim tuwira kaki hekar hi bolli licaral akini tuhu baxar tak yakke hamar kini baaburt kini geetuma kasini tokke tekketan cawalal ta sidoh yakke hamar kini derabten kini warsana matamaha asdur licara akini katama baabur ele kortem kini warsana ma tokke sidoh yakke hamar rabtemi arsinum tunaha raxalile kini kaadurem kini warsana ma tunaha tuhu bakke ka baksuin daktar faneli baksuin raxal kini nam racen nam kini rabem kini iyana hininmi tuhu garaka kinuku garde koti tatu gaxatiki racehem biyaktehem maraga susukuku nar sedda kaka siam hash tajurafan beni haki anuman naka tacwir luksu iya mara garde kot kes mirti kini gubuti fan akini kad bahin warsanam tokkel kaadu rabe hamara tuka ḥattama accident cawlalata sidoh yakke hamara kini di rabtem. Cali Sibix fan kini haysten muyu Cali Sibixi brigada yatuhu sharci maynol cursanahen dirsadu habanahen gixlo kakacsamukuyu. Cali Sibixi brigada tugaxatiki baaburu Prado yu matekil tugaxatiki to Prado kini kaadu qaat kaadu duxursaqsinin Prado kini bren min tuh garon baraya sekteri skutir dixtan licaral kini tama qaat ili bren kini warsana ma tokkeli sita talatana kisi daxakuli kini tona mango gorohen pakke arxat luksuge kini tonu muyi to baaburi li breni arxala tonu kaad cadin fuax kini maksulenum qaat tugaxatiki agatsa jandarmeri duwana luknonin fantarwa garaka to qaat akini breni mi duwana tugaxatiki to xarisem kini warsanam to qaatai laqco tona 2 milyon ke 300,000 yakketan laqco kini tama qaatai breni hiya kini. Rasida ku calam, rasida ku laxbat num rabi masa daga marabin kiya le rabas tim tuhu Nicima Idli Xasan ganna gita kini kuyu ubukiyato arxi 1990 ke baxar habte dir dawala dunya tiyatik faleta ketan daylo tiyatik racate daylo kutunaha awletu tu Hindi algeti makini Ciise Cabdillahi Casowi tiyatik kak inakin suktemi taban kiti takketan daylo tiyatik racate tiyatik le benihin kili tiyatik racihan bur hamara tacziya farmu kini taturuseni mi Radwan Cabdillahi Bahdon wujir agir telu malaka kini tiyatik racihan bur hamaraha iman arxihi tacziya farmu kini taturusemi tiyatik rabi alli adunak tesa qira tiyatik racihan bur hamara iman ki sabriha. إنا لله وإنا إليه راجعون. Calam dhagu fan akini tebenu muytuhu SOS Méditerranée yaadgenihin eglaya arxihi micebito egla kini tamahaya badala tunah kaadu dula keda bogare hamar xatabta hamar kaba kinu kuyu to egla tugaxatiki tawaya sitata 2016 yake hamar kini badal xaten kini warsana maye to marah tugaxatiki xato kedu yo wadulu kene habanahen xato tunah Europa kaadu fan kini haystironu kini tamamar kinu kuyu to egla ka to mar habanahen xato ussintina takkem faxxim taamih kuk ta'a kinni tama egleh haytih tanem, tama egleh tuga catek badal tunnah kaadum hay tabah yan maraha cato mango goxo yan cato akkinni yabtam SOS Méditerranée yaxgenih egla kinnuku miceebittuh eglaya dabbo ke dulah gaxeh yan maraha gidabtah tan exxa akkinnuku. Tawo exxah tuga catek tawa elli waxsanala 2000 ke taban ke fireke takke fanala 20,000 kamo yakke yan marakin tama badal fincitem akkinni warsanam. Xaawuk sin musen tamik taadeni kataatalinu kul sal gadda giya. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.